Ha ka 1 tarik uni u bnai ka Movement for Change Meghalaya deilang wa ka Dorbar Chnong Pammanik West Jaintia Hills District, da pynman ki ya ka yalang sñiawlem namo ka condolence meeting hajrong i chah pynyap beiñ ka Late Rodit Langstang kawa na ka chnong Pammanik hi. Ya kani ka manbei wa 44 snem i rta da pynyap da u kurim yong ka hi, u Roibiang Pakma ha ka 31 tarik u Naisan 2023 ha yung sah yong ki hi. Deiwa yarap yong ka Movement for Change deilang wa kiwa ha yung yong ka, da lai ujor pyrchah ki ya u kurim ko ha Phramer Traffic Cell ha ka 3 tarik u Naiynru 2023. Wei da kem ya o ha ka 26 tarik u bnai wa 6 2023 na ka chnong Mynso-B, deiwa yakreh lang wa kani ka dorbar chnong. Ha kani ka condolence meeting da wan yachim bynta da ki khynnah skur wa phær wa phær, kiwa em hapoh ka chnong Pammanik deilang wa kiwa sikai skur kamjooh ki paidbah wa chong chnong kynthai wa chynrang. Ya ka yalang da pynman ha community hall yong ka chnong, wei da pynbood sei lai paidbah na community hall chadooh cha yung yong kawa chah pynyap. Ha yung yong kani da pynman ya ka yalang wa tbian wei da em leh i thang mombati kam ka dak sñiawlem da ka khon kynthai yong ka, kiwa ha yung ha sem wa ki paidbah. Ka Rodit Langstang da ieh ko chadien ya ka khon kynthai wa samen yong ka. Kiwa klam ha kani ka sngi kynthup ya ka Yopika Langstang neiliang ka kur Langstang, kiwa sikai na ki skur kiwa em hapoh kani ka chnong, ka president yong ka village organization yong ka chnong Pammanik, ka Facility Dkhar, u P Lyngkot, u P Samayang wa u C Sungoh. Kini kiwa klam waroh da beiñ jur ki ya u Roibiang Pakma, wa da nud wow pynyap pyn ya ka kurim yong o hi, wei da kyntu, wei dawa ki leh ya ki bor yong ka aiñ wow pynchitom ya uni u bru, katkam ki kyndon yong ka aiñ deiwa phasi syndon ne deiwa kset waroh chirta. Ki paid nongchong chnong Pammanik, bad ki joit por pdiang burom ya phi waroh, pdiang burom leh ya ki khynnah skur, ki nonghikai, wa da kloi ki skhet u ya em bynta lang wa i hini hanla pyrdi kdam i dait u slap leh. Tæ nga kam na liang ka kur, pynpaw ka jingsñiawsih wa da chem hapoh ka kur yong i, wa da him jubor u kurim yong ka ya ka jingim yong ka. Tæ pynpaw leh ka jingsñiawngooh ya ki bor yong ya ka chnong Mynso-B wa da ya kreh chitom lang kiwa i, wa da ap da sñiaw ki ya ka jingkyrpad yong ka kur Langstang. Neitæ daw yow da ka jingkreh chitom yong u waheh chnong Mynso-B, katkam jooh ki nongchong chnong Mynso-B, da yoh kem i ya uni u bru wa da pynyap ya kani ka Rodit Langstang. Tæ pynpaw leh ka jingsñiawngooh ya ki police department kiwa da chimkhia, da ya kreh chitom lang ki chirup wa i hadooh wa yoh i ya uni u bru. Kyrpad leh ya ka police department u sñiawbha ki u chimkhia wa kam ka kur em i hi dooh hi duk, hi tymbuin hi duna. U kyrpad ya ki u sñiawbha ki u yarap chooh chooh ya i, u deiwa kset chirta jingim ya u Roibiang Pakma, wa da chim jubor u ya ka jingim yong ka yung ka sem yong i, ka kur ka jait yong i, ka Rodit Langstang. Pynpaw leh ka jingsñiawngooh ya kini ki paralok ki yong i kiwa da pan jingmut i na ki hei pyrdi i beit i wym tip i ya ka aiñ ka rul, dida wa dooh dep nitæ, tæ pynman ka ya iwa beit. Hadien litæ ym e u Blai u sah duam ka chnong ka thaw, ym e u Blai u sah duam ka kur ka jait. Da pynlynga mynsiem u ya nga, bad da kyrpad u ya ki waheh yong ki kur wow u ya pynman meeting i, u pan jingmut i na kini kiwa ya tip i, wa tip o. Dep nitæ, dep e jingmut ki i u bam hoi u dam i u pyntip cha ki police department kiwa toh u pait ya ka bha ka miat. Nitæ daw da leh i wut wut hadien wa da sñiawthooh ya ini. Tæ kyrpad ya phi ki paid nongchong chnong, u sñiawbha u ya em bynta phi wa i heini i por wa chem jingeh i, kamwa da em bynta phi ynne ka sngi chirup wa i heini.